Moi, c'est l'ingénieur Josué Kamoi Chibanda. Je suis un agronome. Je suis un agronome, le coordonnateur de l'agriculture biologique. Voilà, mon projet, j'ai fait l'étude du terrain. J'ai trouvé que dans notre ville de Mbujimayi, dans la province du Kasaï oriental, ça fait longtemps que nous avons perdu les différentes espèces arbres fruitiers. Par exemple, les orangers, madériniers, citronniers, pamplemousses, etc. C'est pourquoi je me suis décidé, avec toute ma détermination, pour qu'on puisse restaurer la ville de Mbujimayi dans la province du Kasaï oriental avec les arbres fruitiers. Comme je suis un technicien agronome, je ne peux pas marcher avec des fardes pour chercher l'emploi. Je me suis dérangé moi-même pour concevoir un projet de reboisement des arbres fruitiers dans la ville de Mbujimayi. De peu de moyens qui peuvent m'aider à procéder avec notre projet ici. La première des choses, c'était avoir un terrain. Deuxième des choses, avoir les matériaux, par exemple les sachets. En plus, avoir les semences qui peuvent nous aider à procéder avec le projet. Mon projet, c'était pour installer une pépinière de 300 000 pieds des agrumes. C'est-à-dire, dans 300 000 là, nous avons procédé avec 100 000 des orangers, 100 000 citronniers, 100 000 madreniers. Je préfère que, avec 300 000 personnes qui peuvent bénéficier les agrumes ici, ou les orangers, les citronniers, madreniers, nous allons passer par parcelle par parcelle. Mais je demanderai que le gouvernement provincial peut aussi m'assister à ce projet pour qu'on puisse réussir. La première des choses, je demanderai au gouvernement pour qu'il puisse assister ce projet. On va chercher les techniciens agronomes, les techniciens agronomes qui peuvent nous aider. Dès qu'on serait dans la période de la mise en place définitive au mois de septembre, novembre, décembre. Maintenant, on va des agronomes partout pour qu'on puisse encadrer les arbres ici, parcelle par parcelle, pour les différentes opérations. Par exemple, binage, bitage, fertilisation et traitement. Voilà notre mesure que nous allons prendre pour encadrer ces arbres ici. Quelles sont les conditions requises aux bénéficiaires? Donc, tout celui qui va bénéficier un arbre chez lui, il va contribuer avec quoi? Ou bien la distribution sera gratuite? Oui, je sais que notre programme se distribue gratuitement, mais sauf que les bénéficiaires doivent acheter seulement la fiche là de localisation. Vous voyez, il faut d'abord identifier chaque parcelle, par exemple, dans la telle commune, dans tel quartier, parcelle numéro. Mais vous allez acheter la fiche là pour localiser les agronomes qui peuvent arriver sur place pour faire la mise en place définitive. Pourquoi je demande que le gouvernement provincial, nous nous avons aidé, que le gouvernement provincial puisse aussi nous aider parce que ça profite aussi la communauté. Avoir même des motos de 3 pneus ici qui peuvent nous faciliter à transporter les arbres ici à distribuer aux bénéficiaires. Ndi muenza projet eu bua kufukulula mitshi ya bimuma bitudi bajimija mu ville wa Mbujimayi mu Kasai Oriental. Tudi bajimija bimuma ma orange, ma citronnier, ma madrenier na pamplemousse kaicheni mwekato. Tuka tusumba kachimuma kumushinga mukole. Ibwalu kai Junior Josué Kamoi Chibanda mwela meji bwa kulonga d'abord bwane pourquoi anyi bwa chinyi tudi bajimija michi ya bimuma chichenze bwani tujimiji michi ya bimuma nchingenyi bo michi mikwabu yakala ikamikula kaja bijibishinga bwani tu restaurer anyi tu kunununa michi mikwabu. Nanku projet tudi benza bua ne tuabanye mitshi ya bimuma mu Kasai Oriental, tudi tuanji tubanga mu ville wa Mbujimayi bua ne bana betu nansha tuetu bina tuikala tudia koku bimuma, parce que bimuma bidi ne avantage mu vitamine C. Et puis tudi mua kuikala tuenza nansha ma transformation wa jus d'orange, jus wa ma citronnier, bikua bintu bia mushindu awu. Nanku tuetu bikale ne mitshi ya bimuma mu ville wetu anyi ku mbanza yetu, bidi mua kutuambuluisha mu bidibua bia mubidi ewu. Mema bu agronome, bu technicien, indi mulonga malu onso amumona bua ne mitshi yetu eyi bua yoyi ku avancer, natulomba bua ne kusensibiliser ba agronome bonso bua ne bikala basuivre mitshi eyi ku dijika dia mitshi eyi ne mudi ikola, twamba ni benda bayela bufuka, bayitraite ku masama anyi kuyondapa ku masama adi mua kuikala akuata nansha ku bishi bidi mua kuikala bilua bua ne bimona mua kudéranger mitshi. Nanku natuangata mesure en tant que ba techniciens agronomes bua ne mitshi eyi kayifu to. Puis natulomba diambuluisha kudi gouvernement provincial nansha gouvernement national bua ne batuambuluisha koku bua ne projet wetu wa mitshi eyi kafu to anyi kanyanguku to, bua ne tuikale ne mitshi ya bimuma mu ville wetu wa Mbujimayi. Ndi mumona bua ne province ba population wa Kasai Oriental yeye mua kumvua ne tudi tuabanya mitshi tshianana, bobu meji abu nabamba ne to misangu mikuabu gouvernement central mufila bintu abi tshianana, or kabi nanku to. Kuikala muntu udi mumona lutatu lua ne mu ville wa Mbujimayi kakutshiena mitshi to, injenzeja bua ne mfile mitshi eyi, kadi udi ulomba nunku bua ne bua wewe kuangata mutshi udi ukwesha mutshi tshianana anyi tudi tuabanya mitshi tshianana, kadi udi usumba anu fiche. Fiche awu, munda mua fiche mbua kulocaliser agronome udi ulu bua kukuna mutshi awu. Tuamba ne munda mua fiche amu natulomba quartier ka udi musombela, natulomba momu commune udi musombela, natulomba momu numero ya parcelle ni numero yebe wewe ya telefone, jina jebe wewa, bua kulocaliser agronome udi ulu ni mitshi bua kukuna mu parcelle mweba, bua ne kadi perdre to, parce que dibeja bua kuenza fiche atu tusumba nanku nabijini wewa utudi tuweshe mutshi awu usumba. Voilà ki dijinga ditudi nadi. Projet utudi nenda, tudi baplanifier anyi balongolola bua ne tudi ne tshia bua kuabanya mitshi mu ville mujima wa Mbujimayi. C'est pourquoi katuena bashiya commune nansha umue to. Ke bualu katu tulomba bidi mu sansa wani baagronome bikala bamanye mushindu wa kufika miaba yonso itudi mua kubalocaliser bua ne bashiye mitshi eyo. Ndi mumanye mudimu ewu wa développement ki mudimu wanyi mema to. Tudi ni tshia d'ailleurs mudimu ewu mutangila baagronome, mutangila baagronome. Ikala agronome yeye mua kubenga kuenza mudimu wa mushindu mumune, kena agronome to. Agronome mwimpa ngudi mua kumona mudimu ewu mwikala mwimpa ye kudifila kuwowu, c'est-à-dire baagronome badianu koko. Message ya ndekelu ngani gouvernement wetu wa province wa Kasai Oriental atuambulisha koku mushindu wa kubanga kuambula mitshi eyi ne kuyifikisha mu miaba yayi. En plus tudi tu traverser mu période sèche, bidi bijinga ne tubalomba koku bua ne batuambulishe koku bua arrosage, mai makola, tueta koku ma arrosoir, tueta koku nashi ma réserve d'eau, mushindu wa kuikala ku arroser mitshi bua ne ifika anu ku ngondo wa tshitema ni wa dikumi bua ne tumone mua kuyidisidiwe kudi bantu. Et puis tulomba nguvene wetu bua kutuassister koku anyi kulancer programme wa distribution dia malu a mitshi eyi.